Halo mau. Nak fio mai ko karai. Ile swapa ia o le atua o te mā, le alo, ma le angang pa ia. O le ona le malosi o malawa, o le alofa e whawawau. O le pule au au le lololangi iei le atua na o ia. E a fio i me umalawa, ma o le pulenga e whaongaina e tangata anu ma le Palemene o Samoa. I tu tonu tua oi ni whasiro ina mai tu la fono le atua. O se tofi pa ia tu fasolo. O le vingo le tua iwa sulvalu tu spese le whakasa tato tu vivi ia le tua. Pepe se tato i lo tato watua ina whawheta i lo tato wali o le na maliu e whamamaina e tato mane ai lo tato le anga. Hallelujah, hallelujah, whawheta i lo tato atua whawheta ia Yesu, whawheta ia Yesu lo tato e te lena wa tato wanga sala ua mo e pese i e ula e mama lo lava i tato nei uma pea sala mo le fatu atu. Hallelujah, hallelujah, whawheta i lo tato atua whawheta ia Yesu, whawheta ia Yesu lo tato whaala. Tātou te tālo. Lo mātou atua sisire se. Mātou te whatanisia le anganga o le loto maua lalo lau pure whaitotas. Ina ia toifo lau whaunga mana i lunga o le nei Palemene. Whaatonu mai oe na ia tonu ai a mātou whelafo inga. Mo le whaasirisiri ina o lo lava vi inga. Ma le soifua lau le leo tangata anu o Samoa. Lo mātou ta mai o i le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo le lo langi e pe on whaia le langi. Ia e foi mai a te mātou le aso nei o mātou mea ai e tau ma le aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ang sala. E pe o i mātou foi o no mātou wha mangalo natu. Ia e wanga le anga mai a te mātou. Aua foi e teita ina i mātou ai le whao sosonga. Ai e lawe ai a te mātou ai le anga. Aua e ou mā lo ma le mana. A toa ma le vi inga e whawau lava. Amene. Tough time. O te pasisilatu,
Ua amataria nei tau manga le fono ao whaitu la fono. Ua tala mai le langi le mamalu o le atua. O whaalia foi e le vana manimo ngā ruenga mamana o na ao. A mo ia le nuu wa lātou la ngona le leo fia fia. Leli e lātou te sāwa vale i le malama lama o fonga. Lātou te fia fia lava i lo suafa i aso uma. O lau ame o tonu foi. E mau alo lunga ai i lātou. Se siri ese leo le atua whaavai ai sa moa. O lona lava alofa ma lona wha maoni. O leo mwhai ai ono tātou whiaro ai. I le awa whatawhata i le nei tae au. I lona toa whire mu. O ia whasopa mai fōri soi fua o tātou pārmene i le nei tau sanga fau. Fo ia tuia revi inga ma le whanetanga i a te ia e le au noa. Tulou na ia le marutawe o le maota whono o le tunu. Tulou na ia te whau o le malai o le whautu ngā tangi sa moa. Iau sā mwhai ngā. A opa ia foi ma malu whaifo ngā. Iau sā whale tunu. I le a fua mai ma le tele. Se ia pa ia le sikwanua sifo. Toto ia i malaita we e fia. A wa ainga ma tama. Tama ma ainga. Le usonga tu mua ma pule. I tu au mara taua. Ainga i le tai ma le vao fonti. I le vaia fo i fala oto i le fale na ula. Ma ma le tele. O ma le sa a wai whaintale la au na matasi. Toto o fale ula ma upu ma nua tele. Sua ma le vai whanua. Fo mai tulangi. Sa ole ma sale au mua ma lau niu sa rua. Ma le nofo a maupu. Io ma malu whaar malo. Le fio lau fionga le ao malo ma lau masiopo. Sui al fono su to fia ma o to fale tua. Fio lau fionga le parmia. Ma min sta lau kapeneta. Le mamalu o fo ma sui mamalu umo le pare mene o le tuno. Lau fionga le fam sinsili. Lau fionga le presidente ma le mamalu o le fam sinonga. Fio lau fionga le kovansili ma lau fale tua. Le lieutenant kovana ma le kapeneta. Lau fionga le presidente ma le maoto maolunga. Le fonftalai ma le maoto sui. Le fam sinsili ma le basenga o fam sino. A opa ia faltala lei le ao sa moa i ona tafa e fia. Tulou na ia le a fio fa ao e kalesia kefsiano e fia i sa moa. O si tau langa au na fa wino le tala le leia le tua. Lo lato wala wino e tau wasu le ipuwai o le ola. Mose manuia o sa moa. Faftai le tua. I lona lava alofa muti muti vale. O tato o oa i nei i le nei tae fau. Le o tātou sila whae le oli oli, ma le file mū mai a te ia. Sa o tātou manatu lava i langona, e peo le tūla o le vao. Sa o tātou sawa wali fo i le ala na whai, whapongai o le nuna o mati, pe i tai. O tātou sapi lao lao, o no le talitonu i mea e lewa aia. Wha maa lor sa i fuamanuia ma le langi ma maa. Wha whtai le whatoa toa. O te whamanu i atu le nei tausang fau. Ua fau le nei tausanga. A wai fau pele atua. O lo wha vai i eisa moa le atu nuk pele. Tātou te tanu na ia lilo. Tapu o le whaiva. A wai leo sa mtala langa lea a le taliuta. O nao sa tau le maua nu fua. E lea o ia foi e le matapia le manaia. O tātou poto ai maut whono le tino. O whamanatu mai a te au le tūmati e o le tiuta tau ave o lo tātou tau veina o ni sui whono o le whono usu o si o tātou watu no pele o le pare menele nei o lo sufi ai upu whai mwhai unga e whausia ai le numanai o le tunu i o tātou amana ia le nei whaatuatuanga i le whamaoni i le alofa ma le loto maulalo le mwa lua e le maota.
Wa matalia le tātou wholaunga I lu tau. Ma toftofonga I tonu o le tātou malo. E ui whiangalo se ese masani. E peona iai le saorotonga. E whaaleo ai whiangalo e tusa. Ma whainga whaatemu kalasi. Ai o te tatalo atu ma whaalo alo. I o tātou manatua pēr le tātou tau tinonga. O le loto whamaoni mo Samoa. Ma lona manuia e te tau o na siri atu na ilo mea uma. I taimi o le le mautonu o te whautuaina I o tātou ngāru lue puno wai. O I tātou o ni tausi mea o le file mu ma le loto ngata stasi. I le mamalu whaafonga mai o Samoa o tauri maina le tusi mai le wang whaawhai le whaatotua le tua Samoa tasi. O le whaateina o nisi o le waenga whaawhai e to ono o lo tonu le kapeneta o whailo mai o lato suafa I whasala launga whalau e tele. Mai o lato tūlanga I tonu o le waenga whaawhai. Whapea fo I mtawha I oi le kapeneta. O afsiringia I fo I le awa noa o lato no foa I to tonu o le paremene. Peitai. E ao na o whamanino. O lea la sanga e lea mwhai le whongwhitalai po le paremene o na whai se whai unga e awa noa ai o lato no foa I paremene. O na le tusai mai a inga whai tu la fono. E lea awhia whai o lato tiute am tofinga I tono le paremene e tusa ma le wha vae ma isi tu la fono. O lato tiute I tono le kapeneta e le o awhaina e tusa mai a inga o le wha vae. U whai loa mai fo I le tusi le au iato le malo I le isi vaenga whai peitai. O te le wha ngaina se I longa wa iaini mauma mautu e wha mauni ai. E iei fo I ala whal tu la fono e whai lava no ia I la tau I whafo atu o le paremene. O tau fo I sa lafo o le wha atu o tuaina o te whai loa manino. I le wa ai al whongtalai e le tarwhia ngai mo le nei taimi. E le mau ai se manuia mo le paremene. E ase file mu mo le tapo inga le atunu. O mta upu uma e pe tūlai mai ma a nginga I le nei vai tau. E leo ni mta upu tau paremene. A ni mta upu tau vaenga whai. E le mo mia foi o na talano ina tono le paremene. A wai leo ni ngā ruenga tau paremene. Wha mole mole. E leo se paremene se vaenga whai. A le paremene le atunu o lo tapo I mai. Ka mai upo le talo a mose. Le lie. Ua whai oe ma mea mātou tena nofo ai I lea tupulanga ma lea tupulanga. A o lei whanaua mai maunga e lei whaia foi e oe le laulangi ma le atu lau. O le atua oe mai le wawau e o le wha wawau. A le malelenga foi a le tuputa whai wha muri muri o le atu nu. O mali atoa vai nu popo o mali atoa ta vita. Na wha malosi mai ai mo Samoa. Samoa I o wifo ele mamalu. Ai tasi pa ia mamalu le tua moni o Samoa. Le pa ia o le paremene. Le tua lea na walo ia o tautua a. Mani o matua. I lo lato tantonua. Na o ia. E iai la mi o tonu. Mani manu ia e whawawau. O lofa mo li pofo ia mo li paremene o Samoa. O wafa mai tawita. O lona lofa. Ua whai ma whale apitanga. Tātou te malu ai. O lona whale whitawhai foi. Tātou te mapu iai I aso le taunga mali ai. O lau te talo whatau anau. Ma le loto maua lalo le pa ia o le paremene le nei tai au. I alofa ngia. O iai whama mod whongtalai. E le tala no ina ia mta upu tonu le paremene. E a fua mai maunga manuia o nu. E tawhi atu foi nei maota le sumalie. O manuia mo Samoa mo atai au. Whamai Yesu, e loa o tō e tangata o so, pe a whaito te no nofo whea whani. Tō hia o tātou tusu silima, ai o tātou whe mulmulu ai ma mulmulu au foe, o lo whaatari mai le tunu pele. Samoa le tunu pele, mātou te wha maruru atu, ma aso suatu wai maru puenga, I sau mātou mai. Pe a whai wau iaise a leu po se whale tonu o lau paremene, a lofa ma wha mangalo. E mātou te wha moe atu I lau tō wha whale atua, e malu ai lau paremene, I lau tatalo ma lau tapua inga.
Wa upula vai masani ai. Ele siri le tai nai lor tapuai. Ele siri fo le tai nai lor fe lango mai. O le tatou sa vavali fatasi numa. E fa lango le tatou nga fatia. E lango le tasi leisi. Mangalu dua fatasi. Mo le manuia o Samoa. Ma se vi inga o le tua. I o tatou mana tua. O le se senga o mafaufaunga. E mawhai ona avea mapuna o le malosi. Pe a lao e le wha alo. Ma le wha moe tutusa. Le pa i ae o le pare mene. Ia avea nei tau sanga ma se tau sanga o le wha moe whawina. Wha maro sia le ngā lurua whatasi ma le whire mu. I o tatou whatino le tatou walawina. E tusa ma tatou whai unga. Ma whatinonga. E si tia ari soifua manuia o tatou tangata. Pui o tatou tū maanga i whanua. Ma sauni ai le ala. Mose no manai mo au ngā tupulanga a sau. A lofa ngia le atua nei aso. Ma le alo whaivo le pāle mene. Ia taftafa funga i le anganga pa ia. Lo tau fina ngalo. Manuia le usunga fono nei tai ao. Manuia le atunu o tatou mafuta fatasi. Manuia le tapo i mai o le atunu i samo nei. Ma so se tafa o le lalolangi. Tui nātou pepa. Mua. Pepa le pan mene lua filosofa, lua filosofu lima numera iwa sfurvalu. Whamtalanga o tupe la malo mo le tausanga whale tupe na whai wina stolu sfulo iuni. Lua filosofu tolu. Lua. Pepa le pan mene lua filosofa, lua filosofu lima numera iwa sfuru iwa. Li poti whale tausanga le universite au ao Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Tolu. Pepalpal mene lua filosofa, lua filosofu lima numera selau. Li poti whale tausanga le komisi o le toi fuata inga o tula fono Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Fa. Pepalpal mene lua filosofa, lua filosofu lima numera selau maletasi. Fuafuanga mamau al whale meli o Samoa mo le vaitaimi lua filosofu lima, ile lua filosofu fitu. Lima. Pepalpal mene lua filosofu fa, lua filosofu lima numera selau male lua. Li poti whale tausanga al whaaputonga susuenga whaasai nisi Samoa. Mo le tausanga whale tupe lua filosofu tolu, lua filosofu fa. Male ono. Pepalpal mene lua filosofu fa, lua filosofu lima numera selau male tolu. Whamtalanga o sini au tu al whale meli o Samoa. Mo le vaitaimi lua filosofu lima, ile lua filosofu fitu. Male whale olo fio. Tui nātou o le poti a komiti whapalmene. Tasi. Pepalpalmene lua filosofu fa, lua filosofu lima numera selau male fa. Li poti al komiti sue whapitoa al palmene ile pepalpalmene lua filosofu fa, lua filosofu lima numera lima sfuru. Whamaunga le suis fono mo sa whata numera tasi. A fionga le ana Ronnie Posini. Na whatatia i le laulau a fono i le aso luasfulu tasi o iuni lua filosofu fa. E wha maoni ai ana tua inga e whaasanga i le sa avea ma minsta whaato anga mwhainga whainga. Sunga ono po la uli le watea po la te wau fosi. E tusa o le lafo na wha maoni e le fono au fetu la fono. I le aso sfulu iwo iuni lua filosofu fa. Whaaloalo lo fio. Saunoanga whaminsta le fionga te matai palmia. O te tapa man whaaloalo lo fionga te matai palmia. Mo lau saunoanga whaminsta. Lau fionga i le whangwhitalai, ma le paia mawalunga o le mauta. O lewa mai au na sufi le au o whaasuanga o manu, ma mamoli la palapa o malo. Wale tātou tauranga o le whaafitai le atua, i le ni tai au. O le tātou whaamua, ma le whaasangi, lea i le tātou mataisili, a wā ua le tu noa whaiva o sa mea. I le wholaunga le pāle mane mai le nātau sanga o mawae. Lea ua tātou au lia manuia. Le urua i māsina o le neitau sanga fōu. Ma le amatanga o le tātou ngāduenga whapāle mene. O te whāturo watu i le paia o le maota, i le fio la wafionga le whangwhitalai.
Le fionga i le sui palemia, a minista o le kapeneta. Le fio mai o le taitai o le itua ngai, whapea sui mamalu uma o le mauta. O te whaturau atu i le tapua inga mau, a lau fionga i le au mamalu o le malo, malau masiofo, a fio sui o le fono sui tofia. Lau fionga i le whaamasinosili, maali i matamaitai o le whaamasinonga, o whaururunga, o mtara ngā ruenga mwhaalapo tonga tū maoti, ia whapea ia pisinisi. Ia, aia, le pa ia o le atunu, ua tātou mafuta i nei tai au. A o le whaafonga tāpua i mai o si o tātou atunu, ia fio anga, ma lala whanga. E o pa ia lava ia wā tama ma ainga, o ainga ma lātou tama, le mamalu i atu mua mapule i tu au ma lātaua, ainga le tai, ma le wā funti. O te whapai atu fōi le tāpua inga ar whainga malo, a tutuila mamanua. I le fio la wafionga i le kōwanasili, ma le paia mawalunga o le tāwhatolu o le whainga malo a tutuila mamanua. O le paia lava lea wā le whalenga fulu ma le nofo ma pu sua ma le vai whanua. Fō mai tūlangi i tu amma la taua sa ole ma le lau niu sa lua. Pa ia o le motu sa, a wā le a fio whatui ma le alala tai tō o le whale uga. O pa ia nā o Samoa, mai le whaasauanga o ao ma atu folasa. E a fua mai saua, se ia o atu i fili ma puletu. Ai taula lava i le atua. A wale su o taitai o e kale sia. Ai mai se le nofo a whawhea ngainga. I so se tō vine i le atunu. O te whatalofa atu. E o le nei, ua tuu i le tai le sāfo lau o le palemene o Samoa. E fotu i ngā ruenga o le amatanga o le nei tausanga. O na nafa, na matafa i oi, e filitanga ngai le tofa maleuta. E sa ili mafua. Ma wha utu le salefu si ngano. A wā Samoa malana tapua inga. Sa tātou se ili, i le atua. I le vai aso o tatalo ma anapongi, e peiona tamua ai le toe amataina o ngā luenga alemalo i nei tausanga. O le tātou papa ma le olo maua lunga lea, tātou te malu ai. I aso fi tā o le savalinga, ma taimi o le taili o le lauloa. Ai maise, le whaatonu wholau o le anganga pa ia i lo tātou whaiva i le nei tausanga ua amatalia. Leo fionga i le whangwhitarai. O le vaunga ngana o wholaunga i le whasa, i le vasa. A whai e whisanga le to e lau ma se e le laulai. O na foe leo pese, ma lepa i le foe ai mapu i to. Ai a whai e ngase le to e lau, o na sapa i tali lea i liu, a wai to e tongo malama i le asu fau. Lau fionga le whangwhitalai o te manatu, o le nā fau e sa unua mai. Wa le to e pō malae, i le paia o le nei maota, a ua taia i le vaai, ua maua i le whalongo, le to atu ngā. Ua iei nei le vaenga whaupwhai, a le whatuatua i le atua Samoa ua tasi. Le au lo tua i le malo o nei. Mau manatu, e au o na whai atu se tala. Ma wholasia i lumo le nei maota, so u tau. A o whaafonga tāpua i mai,
si o tātou atunu. Ua tele, whaalinga, whaasaralaunga, matala whiaweai. I le nei to atunga ai au ona. Whaamawina i le mauta whono le nei. Le mea ua tupu, maa awhianga wha upu whai. Ai maise pūlenga wha ale malo. E tā liu ai poe. Mai tau toa tunga. Ona umolianga e whasanga i le fionga i a Honourable Lauli le watea o la te wau fosi. O le sa umia le tofi minista o whatoanga mwhenga whaiva. O le a o le tautalangia au ili le whelauto ai o finangalo o whaipule o le vaenga whaupu whai. O le whatua tua i le atua sa moa uatasi. Ai peitai. O te whola manino taunuunga. O le nei mata upu. E o mai i le nei tai au. Lawa fionga i le whangfitalai. Mautau Samoa. Le tapua inga le tunu. Ua vā. Le whunga vā. I le vāenga whaupu whai o le fast. Lea e tū wai le malo. Ua whaalia le finangalo. O se vāenga o whaipule o le fast. Ua tatau o na sui le taitai. O na ua le whaatuatuaina lau taitaina. Ua whaamuta nisi o whaipule. Mai o lātou tofinga minista, ma minista langolango. A ua wha a toa. Le laulau le kāpeneta e whaawa wai le ngā ruenga wha le pule whatona. Laua fionga le whongfitalai, mai mamalu o le mauta. O le ata atia le tū o le vaenga whaupu whai, ai o te tautala i le tofi palimia, le tofi na whaatautoi nā ia. O loo manino, whasino manga o le tūla whono. O le suia, o se whainga malo, e afu atu e le mauta le nei. Ile finangalo o sui o le mauta. O loo manino fo, le tūla whono ile suia o le pau o se whainga malo. E awano ai loa le palimia. E whautuaina le ao le malo. E talo se whainga palo te tele. Ia, le paiae o le mautau Samoa. O le mele nei ua tupu. E le fau. Na tupu foi mua mua. Le fia mai a kue le epa. O a foi le nei. I le pai inga o la feiv se lau walulua. Na vai foi le funga va. I le vaenga whau kufai e pui pui aia. Tawa tangata. O afuanga o nā foi fe se inga. O afianga o whaipule I tūlanga tau le tūla whono. Pe fisui e whātoru ea, pāre mea I nā no fo inga. Ai whātini, I le whai unga o le awhewha salau walu lima. Le tausanga mua mua le nā o le paia inga o le awhewha salau walu lima. Walu walu. Ina ua suia le malo. Sui I le finangalo o le mauta le nei. Taununga nā o le malepe o se vaenga whaupwhai o lo tūai le malo.
ina te ua taumate le maota. Po fea o te tai iai so taufi whataita. Whapalimia. O te whailoa manino atu, mana whaaloalo. Ua o nofo sauni whatasi malau kapeneta. E talia se fina ngalo o le mauta. I le mata upu o le whatuatua ina o le malo. I le whaati nonga o ua fola mai e le tūlafunu. A o le taimile nei. O loo o ngalue pea, ma le kapeneta. E wha wau le whaafoina o ngā duenga a le pule whatonu. Ma wha solo mai le pito la au a le fono whaitu la fono. Lau fionga le fungsta o swinga o le tula fono whawai. Le tula fono whaamasinonga whanua mswafa. Ni te unga o le tula fono whainga pādota. Le whetuna inga o nisi o mtanga luenga o alawa le whaalelei o le anu whale. Ma le au nanga mo le atunu u lau tele. O le isi foi tula fono. I tau sanga taitasi. O le tala whātatau au tū o le tupe. O le vala lea. I ngā luenga whaasoro mai, i le pale mene, e le pule whaatonu. E awa noa ai fo i le malo. E whapea atu i le mautale nei. O se mata upu le nei, o le whaatua tuai. A pasia le mata upu, a le pule whaatonu, po le malo. Whaawau le malo. Ai peita, a pa u le mau le malo, o le pa u fo i le nā, o le whainga malo. Maawa noa ai loa le pāle mia, e whautua ina le au le malo, mo se polo inga, e whata ape le pāle mene, ai alo le atunu, mo se whainga pālo te tele. Lau fionga le whangwhitalai ma le mamalu o le mauta. O a fianga, ua aria i mai i le tawhatolu o le malo. Ona o le pule po le malo si whaapolokiki ua le alufia. Ai maise i le aufai ngā ruenga le malo. Manisi o to finga whaapitoa. O i la tau ia. E tua ia i le malo. E whaatino ngā ruenga ma le tautua i le atunu. E whao ngā ito mai, maanga wa ese sa o au ina i latou i so se matata o loo au nai. A o tātou, whaipule, taitai e trofia mai e le tunu, e whaafoe le malo. E whesui i tātou, i le finangalo o i tu malo. E tu mau pea le au whai ngā ruenga. E whaauau le tautua i Samoa. Ia i le vasenga o whaaurulunga ma le loa loa le au whai ngā ruenga le malo. Ia whaauau pea le ngā ruenga. Awa le tautua ina o si o tātou atunu. Tūlai. Ma tau ave o tau tiute. Ma tā whaioi. Ma pūlenga fo i whātu la whono. E ta oto mai pea. Ma tā upu ua langa langa nei. I whaipule o le mauta. Ia o si a mātou ma tā whaioi le nā. Ia le pai ai o le tunu. Ma lau tāpua inga. O le asa o tau whaafonga
I le ngase o malo wa numi ai le amatanga o ngā ruenga i le nei tausanga fau. Mātou te momoli atu mālu i puenga. O anga ia o le tātou soifuanga. O aso ua toa lelei. O aso foi. Ua soa. Peitai. O itu aso e matangia ai la tātou fōlanga. Tātou te mana tua e pēa le whapo ngai o le tātou whawai o lea tua lea. Ai lau tua Samoa, i lau tō whasa ai ako e le pule whadi tū la whona. Lau e whionga le whonga whitalai, le mamādua e o le mauta, o lau taitainga, e tau napa lava i le tū la whona, e whaafoe ai le ngā duenga. O le tū la whona, o le malu lea mua tangata Samoa uma, mai tū langa tutusa, uma tangata, i luma o le tū la whona. Le paia o le pāre mene o le tatalo. Ia tuli luma so tātou ai. E ui ina ese vaenga whauku whai. O ua vaea fo ima wha ese le loto i whale o vaenga whauku whai. Ai o le tātou whatu ai inga tausi. O le whono au ni whaitu la whono. E ui foi ua lanu, whainga uku whai, i le whaita ngai, ma le whetua nai. A lea lava i a tātou, le whafo o nei lui tau. Le ale whafo, ea, whai mai Paulo i a Timoteo. A wā ua le foa ina mai e le atua i a te tātou, le anganga e matau ai, pe fefe ai. A o le anganga, e wha malosi ai, malofa ai, ma pūlea ai o tātou loto. Lau a whionga le whonga whitalai, o te whaftai atu mo lo wawanoa. Ia manuela le whaiva o le palemene i le amatanga o ngā ruenga o le nito sanga. Ia manuela le nai tu o le mauta i lau whionga le taitai o le itua ngai. Masui mamalu uma o le palemene. Ia manuela le sui palemia, ma le kapineta. Whaurulunga o mta ngā ruenga, ma le au whai ngā ruenga le malo. O whaarapu tonga tūma oti ma le vaenga o pisimisi. Manuia le paia o le atunu, ua tātou mafuta le nei aso. Ia e maise, le tāpua i whawhongwhonga mai, o Samoa i ona tūlanga wharu. Lau whionga le whongwhitalai ma le wharoalo, o te whatati aro ia le nei tautalanga whaminsta, i lungo le laulawa whono a le palemene, mo ana whamaumaunga, ma lo whaarolo. Kaluina, le whionga i le minsta O tulai atu e whaluaina. Marunga tele whape foi le whionga i le sui palmia. Sa o tulai atu e whalua la foma watula whawhitai. O te whawhitai le whionga i palmia. Ia, sauno? Tauno lo whionga. O te whawhitai foi lau whionga. O le asforaile taluai. Sa e saunoai le tātou fontanga. Fontanga whatulangai ngā ruenga. A le tātou palemene, a le whawhonga mai Samoa. Sa e saunoai, ia i mātou e pei, ona e saunoai le tau nei. O le awhanga soloa
ngā ruenga al Parliament. Hoa umale nei vanga whao whai. Kaua le mea mātou te whaia. He muri a i tau tinonga o uma o whaia. I la solofu lono Julai. I le tau sanga e ruafe ma le lofu tas na uta wai. Fia me, le tātou malo le nā. Sanga iane, te tae le tātou malo. A vatu le mātou whatu tuanga. Ma le mātou lango, 5%. Lau fionga le fonga talai. A la lele o luto la iatu e talia, le lafo whatuina, sa tauno whatuina. Ia langa o mea masani, whatu le lafo. Mo le whatatia ina o le saunoanga tau aloa al palemia, mo le talanoina al palemene nei i se aso i luma. Ai mo le atu la whaftai saunoanga matango fie, mo le tfo i lau whaftai e vea, mo sui o nei vai ang whai. I lau whato whala inga i peo na tātou talanoai. Whamania mai le tua i le tātou whontanga i nei aso. Whamania fo i le tua i tāpua inga Samoa. I ona tūlanga whalupea. Alo, tai saunoa, lau whionga le te le tuangai. Ia, ma lau fwoi malele, lau whionga tumatai palmia. Ia, leo whawhonga le maota, ma le pai o le tuno. Ia, wa fwoi le whamoe a mese fwoi. Ia, o le angai luma o le tātou tuno, ia ma le whainga malo. Whaftai wha lau whionga te le tuangai. Ia, o leo langoina le lafo. Ia, wa le whatateina o le saunoanga. A le whionga le tumatai palmia. I lunga o le laulau a whono. O siri pa la whamaunia lafo e whina ngalu e sau nomene i oe. Au ese le ai ua manu malo le i oe. Lafo al komisi whapanemene. Tu le melo whionga le suite te whono o le komisi whapanemene. Whatalo whatu lau whionga le whongwhitalai le nei tai au. Whatalo whatu fōi pa ia sa mō tātou poto poto. Tā se rua e lau sā le utunga tau whai le tua le nei tai au. Ta se e tā pena ai e tuto le niwa le tua oi malo tātou vāta puia ma le mata i sau o le fōwhanga. Lau whionga le whongwhitalai o te whatu le lafo. Mua ina ia whamaunia le nei whono au au le polo kalame o whanotanga whare tausanga. Mo le tausanga whare kalena. O le tau au fianga, tausanga luo lima, luo ono. Ua tuina atu i nei e pei ona whautuaina e le komisi i whapalemene. Masina o Februari luo lima, o le a tau au fialana palemene le aso luas fumar wha. Masina o me luo lima, o le a tau au fialana palemene le aso luas fumar fitu. Iuni luo lima, o le atau au fiala na palemene la sefulu mal fitu. Masina au kuso lua afe lua sefulu mal lima a mata fontanga al palemene la sefulu mal iwa. O ke topa lua afe lua sefulu mal lima a mata na fontanga la so lua sefulu mal tas. Te sema lua afe lua sefulu tai matu la fono tu mau se lau fitu sefulu lona pui lua, pui a, pui pi, ma pui si. O te tau lau ina suafa o suis fono, ua whatu langa i komiti whapalemene pe ona whautua ina i komisi whapalemene. Mo le whaamaunia e le fono au au. Lua te simale tasi, o le komiti o tupe maua ma tupe tutongu. Ua tō fia ma whiriwhiria ia i le awhionga ia anopo to e lupe ma au i au tele pou muri nuku o ne semo. E sui tulanga le afionga ia onopo fale mawaenga titi mai a tafua. Ua avea ma minsta. Lua te simale lua. O le komiti o le vaenga tau le vāwhi aloa. Ua tō fia ma whiriwhiria ia le afionga ia onopo le ota laki la mostere. E sui tulanga le tō wha ia onopo mausi a osi puepua mai. Ua avea ma minsta o le kapeneta. Lua te simale tolu. O le komiti o le vaenga tau le tamau ainga. Ua tō fia ma whiriwhiria ia i le awhionga ia onopo muripola ana losa ale mori o. E sui tulanga i le awhionga ia onopo ni uawa eti
malolo ua avea ma Minster. Ma le fionga ia ono po leota laki la mostele. E sui tulanga le tofa ia ono po langa aia tia tu au tu funga ua avea ma Minster ka peneta. Komiti mulimuli o le komiti o le vaenga o atina SS ua tofia ma filifilia ia le fionga ia ono po te lupe ma o i au tele pou mulinuku onesemo. Sui tulanga le fionga ia ono po fale ma vaenga titi mai te fua. Ua avea ma Minster ka peneta. Loa fionga le fonga talai la fole. Falua le fionga le Minster so fo malorina fa pe le Minster o leo pal pipui tinai mu fa pe fo le sui mai nganga fo maunga numero lua. Sili para fa maunia la fo e fina ngalo yesa no mari yoe. Au ese le ai ua manu malo le yoe. Hitu, ngā luengo le aso. E lo longo li poti al komiti su e whapitoa al parmene, il pepa al parmene lu olu whalu o olu lima. Numero 5 sfulu. Wha maunga al suisfono mo sa fata numero mua. Fionga ia le ana, Roni Posini, whatatia le lau afono. Le solusu tase yuni lu olu wha. Wha mauni ai ana tua inga. E whaasanga le Minster whaatoanga mwhai ngā whaiva, so ngā ono po la auli le wotea, po lata e waufosi, e tusa o le lafo no whaamaunia, e le whona o au whai tu la whono, le asuluiva iuni lua o lua wha. Pepa palmene lua o lua wha, lua o lua lima, numero selau mar wha, li poti al komiti susua e whapitoa, al palmene, il pepa palmene lua o lua wha, lua olu lima numero 5 sfulu. Wha maunga ala suisfono mo sa fata mua. Fionga le ana Roni Posini, wha tatia lau afono. Ila solusu tasi yuni lua olu wha. E wha mauni ai ana tuba inga. Wha sanga le Minster wha toanga, pa inga whaiva, sunga ona po la auli, lau tea po la te maufosi. E tusa o le lafo, na wha mauni a o fono au whai tu la fono. La suluiva iuni lo o lua wha. O te tāpala o whionga te whono, o le komiti susu e whapitoa. Lau a whionga le whonga whatelai o te tūlai ma le whaloalo e whātūle lafo. Ina ia whautangia le whono au au le li poti e le komiti o lo tu ina atuai ana sa idilinga. Whautuanga mai unga whono. Falua e le simalo mai nganga e maunga numero lua pe por si umu ia masafata ama sa lenga numero 3. Sili para fa maunia lafo o e fina ngaloesa no mali yoe. A wese le ai ua man malo le yoe. O tapala o fina te telefono mo tolo la wino la ripoti. E tai mai a tea ure lava mea e lou a ao. E tau fi mai fo i a tea u lou a ao tau matau. Au le ainga o Israelu, e le mawhawhai la tau o e whaalongo i a te oe. A wā la tau te le mawhawhai o na whaalongo mai i a tea. A wā ua muauru malo, maloto maa ale ainga uma o Israel. Whauta o whaia o mata ia malos. Ina ia whasanga i mo lato mata. Malo muauru ia malo na ia whafsanga i mo lato muauru. Haluia ina e aluatu i tāwhianga o tangata o lounu. O lo whapea o na whai mai. O le ali i le atua, pe lato te whaalongo mai, pe le ai. O pai al tae au lau whionga al whongtalai ua mawawai papa ma ua ngangana fo i utuloa a wā le utanga o manu. O pai ale ai se toe nganga vale pe toe whaasapi lima i ai. Ai ua sa ua fo i au i foto u whau e pele whitalainga i a tū ma tilo tilo le nei tae au. I le tālingo lingoa o le nei maota. Ua sola fo i le nutu tai a langa maunga tari malama.
i le paia sa ua o le maota nei. O le upu moni e pau le moana ona ngafa. I le atu lulunga ma le atu sasa e. Laua fionga le fonga fitalai. Tauia ina o inifo le fata fai taulanga le tatou fasangi ma le whapolo satu inatu le atua sisiri ese. E au mea uma. O te manatu pa ia o le so, o le vaa lava ua uma o na ufi lau fono. Ua inga fo mangoto le nā tausanga lau fionga le fonga fitalai. A ni ngalu fo ina fatio. Ma ni ngalu sa fati malie. O peau sa langa. Ma ni peau mata loloa. A ni au mana solitai ma ni au mo le matai ai. E tau muava lava le pisi ia. A e tau muriava lava I whangaleli. A e fitalai ngā fo I le whaalai ngā sāle malamba. O fotua na tū I ululau. A o tali au na tū I ulau. Vi ia lele. O te whātalo whalo I atu le paia o Samoa whaafongafonga mai ma tāpua I mai. Ma o lātou maua mai pe au ngalu le ea ma televise whaasalalau tau warumanga. A whono tanga lau pāle meni. Le fio lau fionga I lau mamalu o le malo ma lau masiofu. I o tau sa se tolu sui o le whono a sui tofia ma o tau whaletua. Whamasino sili o le whamasinonga sili ma le presidente o le whamasinonga o whanua maswafa. Le tu vai o le talalelei I ana au nga osi taulanga. O tau alanga ina pe le ao ma le po le tu taimina. Ngā luenga tau longolongo I lafu mamo e uma. E ala I la utou tau alanga mai pea. Samoa o le tua o le lofa la vaia. Ma la utou tu ngā tau fai le tua o le langi ma le lalolangi. E arpa ia o tama ma o la tu ainga fo I ma o la tu tama. A le usonga tu mua ma pule I tu au ma la taua. A inga le tai ma le vao fono ti. E le whangaloina I le loto ma le anganga uso. O tato uso I tutuila ma manua. Ma lana whainga malo. I le fiola o fionga le Kovana Siri. Ma le lutena Kovana. Ma o lua ka peneta. Fiola o fionga le presidente o senate ma o tau o fionga I senatoa ma o tau maualunga. A fiola o fionga le whangtalai fai pule uma o le maota o sui. Fiola o fionga le whamasino siri ma le mamalu o le whamasinonga. O le a fiola va leo sua ma le vai whanua fo mai tulangi tu au ma la taua. Sa ole ma le lau niu sa e lua. Pa ia foi o le motu sa wale a fiola la au na mutasi. A fio whaatui whetalainga to ma upu ia te oe na manua tere. O le a fio lava leo whaasuanga ma matama matua. A fio whaatui ma to. Ia manuia la utou whai ngā malo fō. Lau fionga le fonga whetalai. Ua malama I urungalu le mafuanga o lo utula I sori tuina le pāle mene le nei tai au. E tusa le whaatonu whalau o lau fionga ma le nei pāle mene se lafu whaatu. Na pasia le maota I le aso sifuru ma le iwa o iuni lua o lua wha. E pei ona wha mawina le vaenga lima o le nei lipoti o wha uru talaina ma ua tuina atu. Tala anga o le mafuanga. Lau fionga le fonga talai. Ua mai anga luenga le nei komiti ma ua mātou momori le I alau tua I le tali pae. I se whātou whala inga le pāle mene le nei. O le upumoni lau fionga. E le whaingo fie le nei mta upu. A sa mātou sua lava le urua I pou o malo. Ona o le lafonga I tutonu le maota le nei a le sui o sa whatatas. Sa uno ai o lo lafi le a fionga I le sa avea ma minsta o whatoanga mwhai ngā whaiva. I tua o whaasalalau ngā niso wa lesi whaasalalau mai atunu e mamau. O lo tua I aise tasu wa lesi whaasalalau. E mata ngā luenga o whaamisinonga I winga se mata upo lo ta oto nei le mata ngā luenga o leo lona su e ina. Lau fionga le fonga whetalai. O le upumoni sa o mātou wasiasi langi. Sa mātou wasiasi fo I le whee. O lea ua mātou mai ai ma manu le nei tai au. Sa le I tu tasi pe whaatino manu I a tasi le mta upu lona sue ina. O mori mau e pe ona wha mawina atu le lipoti o lātou suafa.
Ai mai se lava I winga fe furisai ma fe liuliwai o le upu lafi. E pei ua fai ma upu iwi tu o le lafo. Sa whaatonu fola o aita I ala o la mātou ngā ruenga. Ona o le ngangana ina o le upu le maota le nei. O le lafi o se sa avea ma se tasi o minista o ka peneta I se walesi whasalalau. O lo la tau talano ina se mata upu matu ia o lo iluma o le whamsinonga sa ili o le amiatonu. Ua pei lava o le winga o se tangata, ua pei popo le tūrua o pō mao, a o tō whawha se a fio anga le tālingo le ngoa. O le matu ia lea o la fonga e winga I le lafo o whatuina. Lau fionga le fonga whatalai. E whapena uma lava le tālingo le ngoa le nei maota masao, a e alia e loa le upu le nei se taimi o tau sa ili, lei, po o e o tau pisia o la tau suafa le sa ili o le ami o tonu, e mafuai se maliulilo. Ma o le loloto le na o ngā samina se isa ili ai whaiva o le nei komiti. Whaifona o whapeatu lau a fionga le fonga whatalai e tusai, se whaupunga whasa moa le ta liungalingoa, o se whaitau waso sofa ai le alingalinga. E mamalo le maota o le nao o tau limaina le lipoti o na vaenga umo le suenga. A sa mātou tau lava I le mo le ala le lautelo le umi o kupita, ma ta I ala wha tonu folau o le ngaruenga. Sa mātou alo lava I anga o le ngaruenga wha tino ni imeane ua peir komiti ngā lulu o le sau, e tuli lana atu o le ngātai whale tulou ngangana. Sui malumo le nei maota o le lipoti a to le nao o tau au ina. Ale a utawia ina laulau ina atu na ta iala sa tu ina mai mani a mātou whautuanga e vasanga I ta iala masu usuenga a le komiti. Taunu unga nei o usuenga masa I lilinga al komiti. I le whaanga solonga I loilonga al komiti sa tau mawhai lava e o manongi tu e mauti noai le ami o tonu. O sana whautuanga e tu ina atu I le fono au. O le suesuenga al komiti sa na I tonu lava I saunuanga al suis fono mo sa fata tas. Maana wha maunga pe wha maunia al saunuanga al suis fono. Na ia whai e tonu le maota las fulmariva o Juni lua o lua wha. Ma wha maunga na wha tātia I lunga o le laulau a fono ale palemene. Le asa lua sultasi Juni lua o lua wha. E tu sa ai mai lo longa al komiti wha maunga na tu ina mai le suius fono mo sa whatatas. E au fia ai se ata video clip sa sila I air komiti. E moni ma wha maoni o whasala launga le neu, pe moni ma wha maoni whasala launga le neu a lesi o lo whale ngaina ai le wha msinonga ma malu a Samoa. O lafo inga le wha tonu o le polkalame o le tautaya e ma se tasi o tamali I lunga o le polkalame o le tautaya. Episode fitu vat. Na tu maua lo ina ia ngava o se tasi o whamasino e meise o le talano ina mta upu ele I whaia iai se whaiunga o le whamasinonga. O le saunoanga a se tasi o sui whasalau o whapea mai le whamasino I a talasa se she is an idiot for ilele le mele o tupu mai nei. Ma le saunoanga asiata matua I o whesiringia lava pe se tangata e ta mai pe le ai tulou. Lau whianga le whangawhitalai. O matua suafa o no mori mau sa iai lo lato fina ngā lo fia mori mau ta upu nei. O la whanga nei lunga le pokalame le tauta iai, sa sila le ilus fono mo sa fata no madatas. Na mafu ai o na ngā ilan sa unoanga le minsta o whatoanga, le minsta sa sa whaima minsta o whatoanga. Ma pūlenga tau whamusinonga ina ia sila se tula fono mwhai o na mōlia lo wale si whasala laune nei. Ai pita ina ua tula I mai le sa avea ma minsta o whatoanga mwhai ngā whai o saunoa. O upu ile upu ua matu o mai sao, pei o na saunoa I ai sui. O mea ia te saunoa mai wale si whasala lau e pule la tau. O le freedom of expressions. Ma o le afuanga lea o la fonga le suis fono mai sa fata. Ia o le a e oso la e lafi mai I tangata ia. O lea e te sau e lafi mai tua tangata ia. Lau fionga le fonga fitalai o matou au mai ale ano liu ma le anoa o fe lafo inga I le tae au. Ai peitai o sila komiti ma la tau whai unga whambaumbaunga tu ina mai le suis fono mo sa fata.
E le mawhai le suus fono tu ina mai whaamaoninga o le saunoanga le sa avea ma minsta ua tuaina. Sa whapea mai uma lepe le tamalianga o le malo ona ua lesi whasalalau le aso fono. Ma le taimi o le saunoanga a le sa avea ma minsta. O le tūlanga fo ilea le sa o le tonga ua lesi whasalalau e whaari o lato fina ngalo. E pe ona ta ua le sa avea ma minsta ua tuaia. O lona winga a whaamtalainga. E fua lava ele walesi whasalalau lana tala noi pāpui o le sa o le tonga. E whaaleo aila na ia te tau whaale ofisa whasalalau. Ne i masofa ai lea ia te tau whaale tula fono. A isi tangata ma avea iloa masori tula fongo sea whasalalau. Ma e le mawhai ele upun sauno iai le sa avea ma minsta o le freedom of expression. Ona whaamatalaina so na lango ina pito tasi o le walesi whasalalau a le tautaia. Ai wana o se saudoanga e whao ngā ai le fua i tau wha Peritania e fua i lava e oe lousa o le tonga i le saunoa ma wha leo ou lava langona. Peita ia i lava le tapulaa o mea umba. E le ona o le whao ngā ina e le sa avea ma minsta o le whao punga freedom of expression. E atani aiso na pāpupuni e pui le ofisa whasalalau. Taritonu le komiti o le lafonga le suis fono numere tasi o sa fata e whaapea o lafi mai le sa avea ma minsta i tua o alesi whasalalau. O lona lava lea fina ngalo ma lona taritonga e tau whaase e ai le fono au po se komiti lunga o sea whaamtalanga mo le mau po se tausanga. E le ai se mori mau mawaa e le ai se whaamaoninga o saunoanga na saunoa i le sui ma malu i te tono le maota. Kau whionga le whongwhitalai o mātou laa mai whautuanga le komiti. I le mai ai o tau manga o iloilonga le komiti o whainga a whono ina ai e whautuaina le whono au e whapea. Mua, o le whaamaonia le komiti sue whapitoa le pale mene sa tōwhia nei. E sue ina le mata upule nei le la whonga le suis whono mo sa whata numeritasi e whapea. O lo lafi mai tua le sa avea ma minsta o whatoanga o whainga whaiva le polo kalame o le tautaia. O lo whaale anga ina ai matua ia i le whaamasino ma le whaamasinonga. I le whaanga ina ma le tuina mai fo i le suius fono mo sa whata o newspaper ma lo minga le Samoa Observer. E whai mai mori mau le lafi mai tua o le sa avea ma minsta. E so o tanga ma le tua inga lua lesi whasalalau o le tautaia e. Ua le whaamao ni a fo. I se whautuanga whare tula fono mai loia siri ma le siri toa i mori mausa i luma le komiti. Ua ia whaalia manino ai le whaamao ni a fo i o tua inga lava le nei. O lo lafi mai tua o le polo kalame le tautaia e le sa avea ma minsta o whatoanga ma whainga whaiva. Lua o le whautuanga ona o mafuanga u whaalia le taunuunga o sa irilinga le komiti. Ua manatu ai mo se whaasalanga tala whengai mo suis fono mo sa whata numera lua. E a fua mai na marosi anga tula fono tu mau o ta ua ilalo ua solia le suis fono. A tula fono tu mau se lau waluono ilona pui em. Whaasalalauina o se whaamtalanga se ma le tau whaasee tau walumanga iluma o le fono au po se komiti. Tolu ua whautuaina le komiti sue whaapitoa se whaasalanga e whaapea. Ina ia o ina ai le sui ini la fonga whaapea nei. Ua tala whenga i aile tu ese ina o ia mare ngā ruenga le fono au mo se vaitai me tolu aso fono. Tu sai ma le malusianga tu la fono tu mau se lau val fitu pui a. Ma ele ai se te tongi po se alau ni te tau ona te tongi atu ia i e pei ona ia ia se lau val fitu pui lima tu la fono tu mau. O lo wasanga tonu fo i ma whaataita inga winga whale mi ngao. Ma whaasalanga o lo whaata oto manino mai tonu tu la fono pule mtaulanga. Ma tūlanga alo ia o le fono au whai tu la fono. Lona whai upo luas fu martasi pui wha maririma. I le whaatonu fo lau al komiti sue whaapitole nei. Ini mta upu whape nei. E toi tupu mai le lumana i so se suisi fono le pale meni. E nā te whaia ni tua inga mātu ia e a whiai nisi sui su fono. Ina ia whao ngā pea se komiti whiriwhiria le mālosi angar tu la fono tu mau se lau waluono.
Maona whaasalanga tala whengai o lo le tūla whono tū mau se lau wal fitu. Ma le tūla whono pūleanga ma le tūla whono pule mataulanga. O matulanga aloa ia o le whono au whai tūla whono. A iwa se lau ono sfuru ilona whai upulua sfuru tas. Pui wha ma le pui lima. Lau whionga le whongtalai, la mato i ngā whono. Whautua ina ar komiti sue whapitoa le whono au. Ina ia wha maonia. Lana li poti mana whautuanga. Lau whionga le whongtalai o lo whapi tuai saini ar komiti. Whapea fo inisi pepa tala whengai. Ma le li poti ar komiti. Ma lau whaalo lafa. Ua whamalo whaftai. Tāunga lau whionga te whono. Manino fo lau forsanga nei tai au. E fo manatu o māmalama le whaafonga le tātou maota. Te fo soaswani mo tātou uma o no le tau nei. Ia lewa toa whatatia tuari li poti ar komiti. Ia e te taulama na ave ia le tātou whamomua tu sofringa masani whapalbene. Ia o le awanol nei mo whilaflofo inga li poti komiti. Whamanatu atu na tai 5 minute tātou teimi whatapula ino sauranga. Mo le lewa ngā solo tātou ngā ruenga. Ia lo lofa e tau sia le teimi mo sauranga. Ia o le awanol nei mo stasi sui. Saunoa. Tau whionga. Ia tula mena whionga le mistao. Ngalong tēne. Ia, whaftai tere lau whionga le whongwhitalai. Tai fo e le taulanga wa sasitia. Tarsi ai le tātou whamoe le aso. Whatalo whatua i lau whionga. Malo le whatotoa. Ia, whatalo whatua i le whionga i le tumaitei pānmia ma le pia kāpeneta. Ia, lau whionga i le taitai o le tuangai. So taitai ma le malu fo i ranai tū. Ai o tula ia tula o whionga le whongwhitalai. Lau tala noa o a ursus fono. Ona tūlanga o le reportin nei. O le pomoni la waru whionga le whongwhitalai e le aia mo o li ova. Aranga o le kongo mo o e kongo le wa. Mea ngā o tula i atuai. Whaftai atu le whionga teitei fono. Su teitei fono ma maru komiti le lātou tāpenanga. Sa i ringa fo i nei mita upu. Ai tasira vale melu o tula i atuai lau whionga le whongwhitalai. O ngau mita upu le ana pasi atu. Ia ta i ala i muri ta i e ngā ruenga. Ale komiti sa ato fia. E le palemene. Lau whionga le whongwhitalai o manino lau whalongolongo. E le tūlanga o whautuanga fo i ale komiti mamalu. E le mata upu lea. Ai, o te fia mamla malau whionga le whongwhitalai. Ona lenga pāsia lo ia ta iala ia. Leo te vai atuai. E leo ia se whaasalanga i runga mata upu lea. E tau ona sira tuto ai ai komiti. E paulava ngā kolu ta iala o leo kirkila o kui ai. Ai sa taula a whapea ua o ia le sairi ringa komiti i se whaasalaina o le sui mamanu. E kaulanga au mai kongo ka kota iala. A maea, ua whaamaongia, ua nofosala le sui mamanu. Ia on sisila le se whaasalanga. E a o ina ai e tusa ma le whautuanga le ua mai i lalo tula fono tō mau te salau wal fitu. O le mena o tula e toi lau whionga al whongwhitalai ina ia so solo ngā ruenga al palemene. I whaatonu ngā al palemene. O le mea ngā luke pole ai. Po sa o le whainga ngā ruenga. Al komiti pele ai. O te whia mamla mai. Mula ngā whaala. Malo whaftai. Mo le sauranga lau whionga le mista. Sui malu fo yo salenga. Numero 2. Ia. Ia batu fo mal sao. Ia tu le mai su sa petea lewa. Oi. Ia tu le mai so ia falata no fa. Oi numero 2. Ka talo fa tu la fiona al fono leas. So malu numero 3. La fiona tu mai palmia ka peneta. Fiona te tele tu ngai mal nei tu mas foi su malu palmeni. Ka talo fa lo nunga malu ngal malo.
Ia ai mai se ia cha po inga malu Samoa yon tulang falupe. La ale o ia se hamtalang o Samoa pa io Samoa ia vea ono de tsaini. E o sidi le fionga ili. Min sao ngalu ngal vanga lia la le to yo ia. Au le tai au. E so le tato fa ma tu fa longo ma tu fa fonga. Se ta o ni pa inga ma tu langa o tu le mai. E le se me tato te ia. E me tato fa ta ia ile tua. E mai o tof fonga. Ale e malu so il palmin. O por ne yaso. A fu mai monga manui oli. Oli nu. Alfa yung or sound on al to my type palmia. Ho mai le nganga. Ele. Kangole rofa. Fa mangalo. Ngalu fatas. O li potilia. Wa mai fa taile. Sai ni uma suyo komiti. O lo te suyo nei tu. Na ye mafu anga nai. Yai. Lona lua. O lo sai ni le sui. Fionga ya ni wavale Mr. Fo le na tu le utofia ni. Ai lo te so te leo ila to ia sai ni le ai committee ile. Ele o awai ele fa salama. No o malole mo mau tasi al mo mau no fia fai tau wai. Mo mau le fionga le lo isi. A pe Paulo le mo mau le tu tas. Ono amaya lo le al fai punga na ia ile para kala fa non tolu nan mo mau fa pea. O le nei mata o lau tu te lau mo mua. E leva tu nei lava ona fa sala ma ua. Ma le fionga te tai le tua ngai ma tulia se ma ua ma palmini. Holo tu la iatu, pui puinga o malu le integrity o palmini ni. Ta pa le committee. Fai unga al fam sinonga lea ya ma ua. Al fai unga al fam sinonga le manino lava ma al fai unga al court of appeal, the highest court. Manino le vaanga se lau lua fitu, se lau tors fulu, ma orders ma court. E ai se malo si anga standing order. E suspend ai. A yeina. E se malo si anga. A fai e fina ngalo le palemene, fai se malo si anga. So e fai las tu la fono. Fai teu teu ngal tu la fono, ave se tulanga fa pea. E se sa noanga le. De fai unga na mai. O le palemene lava ia mai la matanga. E le o se fale fa masino. O le mea na fa masino ngai fai. Mai le indio ni malo si anga fa sala ai. Ia suyus fono. Mea na fa masino ngai fai. O fai unga fai nel palemene. Ele se tala vane ai. E tele no fai no mela. Fai to tele. Majority rules. Ia se ma ua mal palmini. A o fai unga fai famsinonga. E fai i lunga. O mau tu mal tu la fono. E manino ale sa nonga lo e sigi. E le ma fai e le aise malo si anga al komiti. E mai es fa mau maunga mai i le kiolea. E fa mau ni ai. O lo lafi tua e sa vea mista fa tuanga. Se i vanga na o tusi fa beto ia. O na le se compagnie le stala nei. O lo le stala i fa. A o lo mta o nei fam sinong. O na mfai lo le. A wala tusi e lo ia. Amato. Demand. Ia mta o puma nei. E fola sia lo fam sinong. Lango ila. Le ata to le va ili. Lo loto mta o nei. O lo tu la ya tu la ro fionga ile fonga fono
lau fautuanga ma la tua lalo. Ka una fata atia na ta upul ni. O ai lo tal tonunga. O le fo sa uni li sui. Ama tou. E ave fam sinonga na ta upul ni. Ai le fenga ta. Le o umona. Ta mau ma fai unga al Court of Appeal. O le fale fam sinonga mau lunga le tono Samoa ili mta upu laval ni. Le ngata ilea. A watu le unga le susuenga al komiti. Ia o le mafuli komiti ele taun fasala ina le sui. A o le nganga ia le nei aso la ofionga at fonga fono mtato uma. Le o tau fa fonga sa ndonga mata mo fia te malo. Malo ofionga at fonga fono. Ha fa au. Ha ta tia fa fala le nim tau. Ha ngalo fa mangalo pe upul ni yasu. Ha nga iluma le tatu sa awasa mo le tau sanga manuel fon waftai. Alo, aftai mo le. Sanwa nga su mal, e tu sai fo le poti al tato committee. Ia wa fe mo tonu ale mai o sanwa nga su mal mo tato marolonga masani taiao. Mele la fatati ese ngalwenga al funo ao mo le marolonga taiao.